Nyob zoo os, hnub no ces kuj mus nrog ib tug niam laus thiab ib tug tis nyab thiab tus niam ntxawm lawv tuav qaub noj na yom. Kuv pais txog ces lawv twb tuav tau los ces peb kuj mus noj na. Peb nyob pem toj siab xwb ces peb kuj lam noj li no xwb na yom. Tsis muaj dab tsi xyaw thiab ces lam noj li no. Ub, nyob pem toj siab xwb ces no xwb los yeej qab kawg na. Yog tias nyob rau hauv nroog ces tej zaum tsis qab os, tab sis nyob pem toj siab no ces qab tiag tiag thiab. Peb tseem xuas tes noj xwb, ub yuav qab tiag tiag li lawm. Leej twg los ces nrog peb noj thiab na. Qhov no ces twb yog kuv thaij video tias nws tsis tshua zoo ces qhov no yog qhov hauv TikTok lawm thiab na yom, ces kuv muab coj los txiav rau peb tau saib. Hnub no ces mus nrog lawv noj qaub na yom. Tab sis mas peb noj ob tais xwb na, noj me tiag tiag, noj ob tais xwb. Noj ob tais xwb ces peb twb tsum lawm thiab os. Ntsim los ntsim, qab los qab li na. Leej twg nyob ze ces tuaj nrog peb noj tau os.